Kunstihoone galerii avas Leonhard Lapini programmivälise mälestusnäituse Leo, mille koostasid Eesti kunstimuuseumi juht Sirje Helme ja Tallinna kunstihoone kuraator Tamara Luuk. Näitus on austusavaldus hiljuti manalasse läinud Lapinile, kelle looming ja tegevus olid tihedalt just kunstihoonega seotud. See on väga väike näitus, aga ta on väga ilus näitus. Ta on puhas näitus. Ja me otsustasime selle teha just nii puhta, nii tagasihoidlikuna, sellepärast, et Leo isiksus oli nii vastuoluline ja see tuleb luuletustest väga hästi välja. Siin on kerget roppust, siin on isamaa armastust, siin on hellust, siin on kõike. Näitusele aitas tööd välja valida kunstimuuseumi juht Sirje Helme, kes hindab samuti Lapini töödes minimalismi, puhtust ja tagasihoidlikust. Me nagu jälgime seda ka tema ühte külge temast just sellist mõtisklust, mõtlust ja siis otsustasime, et pigem olgu see ruum tühi, aga just nimelt olgu see sõnum neile, kes tahavad aru saada ja saada. Näitus jääb avatuks 5. juunini.